asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Lunes pungonyan, petsa 1 sa bulang Kanunyo 2026, sinipong Bareta alas 7. Asin sidelines ng darakulang Bareta ngunyan, nangenot na kausakan pagkagadanin tao sa Kabikolan ang helang na respiratory, sigun sa datos kang PSA. Siyam na oras na power interruption sa Bitano Feeder 4, nakatalaan sa aga Hunyo 2. Tabaco City District Jail, lugar nin pagbabago, sigun kay District Jail Warden, Jail Superintendent Freddy Caballero II. 21 na AFSAT passer gikan sa probinsya nin Catanduanes hinatod sa Navforsol, lunad kan BRP Agta. Sa lado nasyonal, pinakalabang Aldao mamamatian sa Unyo 21 sigun sa Pag-asa. Pisikal na pagatnindir kan mga senior judge sa impeachment trial ni VP Sara Duterte, tinawan ni doon kan sarong party list congressman. Online participation sa Senado dahil koneksyon sa impeachment sigun kay Senate President Alan Peter Cayetano. Impeachment bakong pamparibo kundi isyu nin paninimbagan. Sa ibang nasyon, meteor o bulalakaw suminabog sa US, mga harong nayogyog. Baretang Sports, San Antonio Spurs laog na sa NBA Final sa primerong pagkakataon poon kan taong 2014 matapos patalsikon ang Oklahoma City Thunder sa Game 7 kan Western Conference Finals. Bagatugang yapuan mga headlines, mula sa detalles kan sa tuyang mga bareta, kami ang sendong magiging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balol. Ako man po si Mardela Dengiba. Enot sa detalles kan bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nangenot na rason sa pagkagadaan kan tawan helang na respiratory. Sigon sa Philippine Statistics Authority o PSA Bicol, nasa 1,677 ang recorded deaths hali sa 42,549 na tinamaan kan respiratory tuberculosis sa Bicol Region kan taon 2023. Pigsasabi sa datos na heart attack ang pinakadakol, sinundang kan pneumonia asin tuberculosis. Ano ba pang kausa kan pagkagadaan? Iyon stroke, type 2 diabetes, mellitus, asin iba pang cerebrovascular diseases, intracerebral hemorrhage, chronic ischemic heart disease, chronic kidney disease, asin hypertensive heart disease. Sa anom na probinsya kang Bicol Region, Camarines Sur ang may pinakahalangkaw na bilang kan tuberculosis-related deaths kan taon 2023, 616 cases o 333 o kaya 33.7% kan regional total. Sinundan kan Albay na may 379 kagadanon o 21.3% kan total. Ikatulo ang Sorsogon na may 286 na deaths o 15.6%, mas bati na may 249 kagadanon o 13.6%, Camarines Norte na may 213 deaths o 11.6%, asing Catanduanes na may 76 na kagadanon o 4.2%. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Magkakaigwanin power interruption sa aga Hunyo 2, 2026. Alas 8 nin aga sagod alas 5 nin hapon. Base sa anunsyo kan Albay Electric Cooperativo Aleco, sakop kan power interruption ang gabos na sakop kan Bitano Feeder 4. Sa Legazpi City apektado ang mga barangay kan Cruzada, Bugtong, Gugon, Bonot, Rawis, Tamawian, Pawa, Dita, San Joaquin, Arimbay, Bagong Abre, Bigaa, Padang, Buyuan, Matanag, Bunga, asin Mabinit. Sa Daraga Albay iyo ang mga barangay kan Banyadero, Matnog, asin porsyon kan Tagas mantang rason kan aktibidad iyo ang massive vegetation line clearing activity. Viernes tanto pwede nang makapagilihir ng bagong mga representantes para sa District 1, 4, 6, 7, asin 9
sa mga miyembros konsumidores kan Albay Electric Cooperativo Aleco nagigibon na district election sa Hunyo 20. Sa pinalawas na anunsyo kan Aleco bukas ang pagboto sa gabos ng mga miyembros konsumidores kan kooperatiba bago o sa Aldao nin cut-off date kan Marso 22 ngunya na taon. Sa District 1 gigibon ang eleksyon sa Tiwi asin Malinaw Central School, District 4 sa Legazpi Port asin Rapu-Rapu Central Elementary School, District 6 sa Daraga North asin Kamalig North Central School, District sa Ginubatan East Central Obillar Central San Pedro Run East Central School, banda sa District 9 sa Pulangi South asin Libon East Central School. Taganing makapagboto kay puhan sa ng darahon ang valid ID asin notice of billing para naman sa mga maawot na magkandidato sa nasabing eleksyon kay puhanan sa ng magsumitin ng certificate of candidacy, kopya ng eligibility asin documentary stamp sa opisina kang kooperatiba sa Gudhunyo 10 ngunya na taon. 10 kilos na bagas every other month ang mariresibi kan mga individual hali sa mga vulnerable sectors kan Kamalig Albay magpuon sa Hunyo 4 sa Good 5 ngunya na taon. Sigon kay Kamalig Mayor Kaloy Baldo, nasa 3,776 na mga benepisyaryo halo sa mga o hali sa mga 50 mga barangay kan munisipalidad ang makakaresibi kan nasabing asistensya kung saan kay bahan digdi ang mga paraoma registered solo parents, rehistradong PWDs, asin mga potensyal na 4-piece beneficiaries. Mientras tanto, ang nasabing lakdang, anhali sa Local Government Support Fund, kanasabing munisipalidad. Mientras tanto, lugar kang pagbabago, ang Tiwi o kaya Tabaco City District Jail o TCDJ sa Prescon, kaya ni Pigladawan ni Warden Jail Superintendent Freddy Caballero II na nasabing pasilidad. Ipinaliwanag ng opisyal sa paagi ka mga programang ipagpapotob para sa mga persons deprived of liberty o PDL. Dahil nawaran ng paglaom ang mga laog kan pasilidad kundi natatawan na pagkakataon na magbago kasi magkaigwa ng panibagong buhay. Nagkampi sa mga programa kan Tabaco City District Jail and PhilHealth Accredited Mental as in Physical Health Services, Spiritual Services, College Education Behind Bars, asin maniba-ibang skills training para sa kabuhayan. Dagdag ni Caballero na dakulang tabang ang mga programang ini para sa maray na reintegrasyon ka mga PDL sa komunidad. Sa oras kang pagbawas ng kulungan, mas madali ang pagbabalik sa komunidad dahil sa mga karaman o kaya pagluwas ng kulungan, mas madali ang pagbabalik sa komunidad dahil sa mga karaman na maukudan. Gusto po namin na mawala kahit konti yung stigma ng community about sa kulungan. Alam naman natin po, no, na kapag sinabing kulungan, pag narinig nyo yung ganyang salita is yung mga napapanood natin sa television, sa mga hindi naman sa mga radyo, di ba? Na ang pag sinabing kulungan, ito ay magulo, mapanganib, marahas, at so ano pa yung mga narinig natin. Pero ngayon po, papatunayan po namin yan, Sir Ma'am. Dahil sa Bureau of Jail Management Penology Region 5, sa pangunguna po ng Regional Director Jail Chief Superintendent Elena Miro Pomura. Specifically dito po sa Tabaco City District Jail, hindi po yan totoo. Dahil dito po sa Tabaco City District Jail is not a place of desolation, it's a place of reformation. Si Warden Jail Superintendent Freddy Caballero II kan Tabaco City District Jail. Nangingenot ang upper respiratory tract infection, hypertension, acute gastroenteritis, asog o gastroenteritis, asin pneumonia na mga helang na naipabulong sa Batan Infirmary Hospital sa Rapu-Rapu Albay sa enot na bulan na pagbubukas kaini para sa publiko. Sigon kay Batan Infirmary Chief of Hospital, Dr. Jean Luis Vitwala Lumbres, nasa laog nin 27 daw kan pagbubukas kaini o puon kan Abril 28 sa Good Mayo 24 ngunya na taon. Nasa 1,468 mga pasyente na ang nagpakonsulta sa ospital. Apera kaini na irehistro man an pasilidad an 1,544 medical cases na na-examine hali sa mga residentes kan Batan, pati na ang mga kataraid na lugar sa kaparehong peryodo. Mientras tanto, piglalaoman kan manihamiento kan ospital na mai-upgrade ini hali sa primary care facility pasiring sa full-fledged infirmary o level 1 hospital, tanganing matugutan ang pagpapahiwas ng serbisyong medikal para sa mga residentes.
Sa dagdag natong baretang lokal, pinagmidbid bilang most outstanding swimmer sa elementary girls category kan palarong pambansa 2026 ang Bicolanang si Relly Madeline Alindogan matapos na makuha ang na bulawan na medalya asin sarong silver medal sa kompetisyon na ginibo sa Agusan del Sur. Sigon sa Department of Education of the DepEd Bicol, nakuha ni Alindogan ang primerong pwesto sa 400 meter freestyle, 200 meter freestyle, 200 meter individual medley, 100 meter breaststroke relay events asin sarong silver medal sa 50 meter breaststroke. Dagdag ba kanahensya na napagwadagos man sa Alindogan bilang inspirasyon sa mga hoben na atleta kan Riyong Bicol sa pagkapailing na ang disiplina, determinasyon asin dedikasyon at makakakuha rin taryumpo sa anuman na kompetisyon. Nasa 21 APSAT passer hali sa Catanduanes ang ipighatod kan NAV o Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSO lunad kan BRP Agta o LCA-22 bilang suporta sa indang aplikasyon para makalaog sa serbisyo militar. Kasabay sa mga aplikante ang apat na gustong parte ka Naval Officer Candidate Course asin 18 aplikante para sa Sailor Basic Course na may katuyuhan na makapagserbi sa nasyon bilang miyembro kan Philippine Navy. Pag-abot sa Naval Forces Southern Luzon, tulos man ang tinauan in billeting accommodations ang mga aplikante kan o hali sa Catanduanes para masiguruan sa indang kaligtasan kaginhawaan asin diretsos mantang pigigiboan sa indang processing asin iba pang may kinaaraman sa aktibidad. Sigon sa NAVFORSOL, parte ini kan sa indang padagos na pagsuporta sa puwersa sa kadagatan lalo na ang mga hali sa mga hararayong lugar sa paagi nin pagtaon nin ligtas asin maray na transportasyon para sa indang recruitment asin application process. Magatugan primerong parte ang kasatuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya sa lado nasyonal, ibang nasyon, isforsa sing kamugtang ng kampanahon, bakalis lamang buken eh. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon
promosyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! DZGB Barreta alas 7. Sa detalye po sa ito yung bareta sa lado nasyonal. Piglalaong na may eksperyensyaan sa Hunyo 21 ang pinakahalabang aldaw ngunya na 2026 sa Northern Hemisphere. Sigon sa pag-asa, Hunyo 21 mapon ang tag-init sa Northern Hemisphere asin taglipot naman sa Southern Hemisphere. Nangyayari ni kapag ang aldaw minabot sa most northerly point sa langit kung kaya sa Hunyo 21 sa Northern Hemisphere mamamatian ang pinakahalabang aldaw asin pinakalipot na banggi sigon pa sa pag-asa. Kasunod kini piglalaoman na magiging aktibo man ang June butid meteor shower puno nyo 22 sa kod Hulyo 20 o kaya Hulyo 2 asin maabot sa peak activity ini sa Hunyo 27. Mas maray ining mahiling na banggi sigon sa pag-asa ang June butid darakan pag-agi kan Earth sa dusty debris trail na iwinalat kan short period comet 7P Pons-Winnicott. Dapat na pisikal na mag-atindir ang mga senador sa gigibuho na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, tanganing makabilog nin tamang hatol. Iniyan sinabi ni House Committee on Higher and Technical Education Chair Jude Asidre biling reaksyon sa mga hururon na posibleng tugutan ang nagkapirang senador na magpartisipar sa pagdangog sa paaikan remote o online participation. Sigon kay Asidre, importante ang pisikal na presensya dahil digdi sa na maihiling ang mga detalye na dai kayang pahiling sa screen, arog kan hiro kan testigo, asin ang tensyon sa pag-ultanan kan prosecution asin defense panels. Paliwanag kan kongresista na pig-ako na ang virtual attendance sa mga ordinaryong pagdangog kan kongreso poon pa kan pandemya, pero magkaiba ang sitwasyon sa sarong impeachment dahil bako bilang senador o lehislador, kundi bilang mga huwes o senator judge ang papel kan mga senador. Kan haputon man, manungod sa mga senador na may kinakaatubang na separadong kasong legal, sinabi ni Asidre na obligasyon pa man giraray nindang gibuhon an sa indang trabaho sagkod daing pinal na hatol o final conviction an korte kontra sa inda. Tinawan nindoon ni Asidre na makusog na babantayan kan publiko ang kredibilidad kan proseso asin an aktwasyon kan lambang senador sa nasabing trial. Mientras tanto, piglinaw ng Senate President Alan Peter Cayetano na daing kinaaraman sa impeachment na kinaimbeltuhan ni Vice President Sara Duterte ang propestong remote participation sa Senate sessions. Sa sarong Facebook Live, sinabi kan leader kan Senado na daing katotohanan ng mga naglalakop na post sa social media. Tinawan niya ni doon na ang presenteng pinagurunan iyon para sa pangkagabsan ng Senate procedures asin bako para sa impeachment rules. Sinabi niyang inadaptar na ninda ang rule sa impeachment. Pag binago ninda ini, ipapublikar pa asin mahaloy. Ipinaduanag pa ni Cayetano na anihirit na remote participation sa sesyon dahil basta-basta tutugutan sa nini sa mga piling sitwasyon o case by case basis kung igwang sa presidente asin magkakanigong rason ang sarong senador. Dai kayang maging leader kan sarong opisyal nin gobyerno, lalo na sa panahon nin krisis kung naglilikay ini sa paninimbagan sa saindang mga aksyon. Ini ang pahayag ni Tingog Party List Representative Jude Asidre sa pagdepensa sa pagpapa-impeach kay VP Sara Duterte. Kaya dai ini dapat ikonsiderar na pamparibuksan na sa nasyon. Sigon sa kongresista ang accountability, basically, is very essential sa kalidad kan governance na igwa kita sa nasyon. Kung daita kayang papanimbagon ang mga nasa poder, magiging difficile na mapanimbag sinda sa quality kan governance, sa pagserbi asin sa delivery nin social services. Aram naman kan gabos na nagdeklarar na si Duterte na makandidato sa 2028 presidential election bago nagpuon ang House Committee on Justice sa pagproseso sa impeachment complaint kontra sa iya. Ininja ni Duterte ang komite dahil wara ining sinipot sa gabos na pagpaapod sa iya. Napig ko konsiderar kan mga kongresista mas naglilikay ini sa paninimbagan na bako magayon na indikasyon, lalo na ta nagpaplano ining maging presidente ka nasyon. Alagad bigpapaluwas kan mga kaalyado din Duterte na distraksyon sa mga kinakahampang na problema ka nasyon, an impeachment case, bagay na kinontra ni Asidre sa pagsasabing mas dakulang problema
An mangyayari kung an sarong leader ka nasyon nahabo maghampang sa paninimbagan, mas lalong dai malalaoman sa matanos an sa iyang liderato. Sa dagdag natong baretang nasyonal, pwedeng ikonsiderar na grossly abusive conduct as in maging basihan in legal separation ang pagkraan in hostile as in intimidating environment sa sarong pagirimanan. Inang tinawan ni doon kan Second Division kan Korte Suprema sa pagresolbir sa petition for review on certiorari nin sarong mister kontra sa sayang misis na gikan sa Cebu. Sa 14 pa ng desisyon na may petsang Nobyembre 18, 2025 pero ipinalawas pa sana kada kaaging aldaw, pinaburang kang korte ang mister matapos kining mapatunayan na pagsuway sa family code ang pagiging controlling kan sa iyang misis. Kay bana sa mga pinagunambitan na basihan ka mister ang pagmanipular ka misis sa inda mga aki para mapilit siyang magtaon ni mas dakulang suportang pinansyal, pagbabawal na makipagilingan sa mga barkada, paggibo ni mga lakdang na dain niya naaraman na sinkwarta sana ang lapag kay ni. Ikinasal ang duwa kan 2003 asin may duwang aki. Sigon sa desisyon na sinurat ni Associate Justice Antonio Co. Jr. na patunayan na nabugtak sa sarong hostile intimidating environment ang mister dahil sa ugali kan sa iyang misis. Nagapit ang beses man niyang binalo na ariglaron ang sendang relasyon sa pagikan counseling at sinibapang intervensyon alagad dahil ni naging matrayumpo. Pinaburan man kang Korte Suprema ang testimonya kan mga testigo kan mister. Dahil lang kini biniri kang Korte Suprema anainot ng ruling kan Court of Appeals kan 2018 na nagpabor sa misis. Ano rin na petisyon para sa legal separation as in visitation rights, yun ainot naman ay naprobaran kan Regional Trial Court kan Davao City kan 2017. Formal nang natapos ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sa iyang 4 na aldaw na state visit sa Japan. Napigla dawan niyang highly productive as in constructive matapos na makuha ang mahalagang kasunduan sa ekonomiya, seguridad as in diplomasya para sa Pilipinas. Sinabi kan Presidente na lalo pang pinakusog ang pagbisita ang 70 taon na relasyon kan Pilipinas as in Japan. Kaibahan sa naging tampok kan biyahe ang pakikipaghuro ni PBBM kina Emperor Naruhito as in Empress Masako Siringman kay Japanese Prime Minister Sanei Takaishi. Nagkasundo ang duwang nasyon na itaas an sa indang relasyon para sa Comprehensive Strategic Partnership. Pinahiwas man kan Pilipinas asin Japan ang kooperasyon sa depensa, enerhiya, artificial intelligence, komersyo asin maritime security. O inanunsyo man ang pagpuon kan negosasyon para sa General Security of Military Information Agreement. Mientras na uminabot sa $3.4 billion ang investment pledges as in business opportunities na nakuha kan Presidente halit sa mga Japanese investors. Piglalooman na makrearman ininin sobra 10,000 na trabaho para sa mga Pilipino. Nakipaghilingan man si PBBM sa Filipino community sa Japan, asin siniguro naman dinidong prioridad kan gobyerno ang interes kan mga overseas Filipino. Bagatugang para po sa satuyang bareta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawati Sports. Nasa linya ang pagbabalik ni Nicole Angleriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Nayugyog ang norte-esteng parte kan Estados Unidos matapos kumpirmaron kan NASA na sarong higanting meteor o bulalakaw ang luminaog sa atmosfera kan kinaaban asin suminabog sa kalangitan kan nakaaging aldaw. Sigon kay Jennifer Durin, Deputy Chief kan National Aeronautics and Space Administration o NASA, na nagdaranin makagirabong mga sonic boom ang pagkawasak kan fireball sa ere. Ang enerhiyang nakrear kan pagsabog pigakarkolong katumbas nin 300 toneladang TNT. Ang panganot na dahilan kung nata nadangog ang makatakot na tanog sa bilog na rehiyon. Nangyaran pagsabog bandang alas 2:06 nin hapon sa itaas kan northeastern Massachusetts as in southeastern New Hampshire, matang ang higanting bulalakaw nagbabaga sa rikas na 75,000 miles per hour o sobra 120,000 kilometro por oras sa langkaw na 40 milya. Naalarman mga residente sa lugar dahil sa daig piglalauman na makusog na tanog. Piglinaw man kan NASA na nangyari na insidente sarong natural na pangyayari sa espasyo. Sinabi pa na ang fireball na ini, warang kinaraman sa anuman na aktibong meteor shower, kundi ini sarong natural na bagay asin makunggikan sa nahulog na space debris o satellite. Maski nga ni nagwalat nin grabing takot asin garong eksena sa pelikula, wala man ni nairehistrong nakulugan o dakulang danyo sa propiedades dahil dagos nang natunaw asin narunot ang meteor sa itaas kan atmosfera bago pa man init dagos na umugpa sa daga.
Sa lado kan Karawato Sports, tapos na ang paghadi-hadi kan Oklahoma City Thunders sa pangangenot kan matinding kawat ni Victor Wembanyama, siniguro kan San Antonio Spurs ang saindang tukawan sa NBA Finals. Ini matapos dogon kan Spurs ang Thunders sa diri nindang o sa diri kaining natad sa skor na 111-103 sa Game 7 kan Western Conference Finals kasudma. Makakalaban kan Spurs ang New York Knicks sa seryeng mapuon sa Miyerkules o Webes sa Pilipinas, nagigibuhon sa San Antonio. Ini ang primerong pagbuelta kan Spurs sa NBA Finals poon kan 2014 kung naoray natukdol ninda ani kalimang kampyonato kan prangkisa. Dahil sa pagabanti kan Spurs si Knicks, garantisadong magkakaigwa ang liga ni ikawalong magkaibang kampyon sa nakalihis na 8 taon. Ang pagka-eliminate kan Thunder nangangahulugan na ang 2017 to 2018 Golden State Warriors pamangiraray ang ultimong team na nakapagrehistro nin back-to-back titles sa NBA. Iyan ang detalyes kan Bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamuglagang kapanaw, nasa linya si Sir Ariel Zamudio, kapag-asa DOST Regional Forecasting Center, Legazpi. Sir Ariel, good morning. Please come in. Maray na aga po. Para po sa tuyang weather forecast kung yun na aldaw ni na Lunes, huling na mata ng bagyong Dumeng kaswag alas 4 ni aga sa distansyang 655 kilometers east-northeast kang Itbayat, Batanes. Pwedeng taglay na kusog ng Duros na harnas sa sentro nag-aabot sa 130 km per hour as in may pagbugso kan Duros na nag-aabot sa 160 km per hour kung saan naon man giraray iniyo sa typhoon category. Nagiro ini sa direksyon na panorte-norte sulnupan sa rekasman na 15 km per hour. Dayman inaasa na malandfall sa anuman na partikan sa tong nasyon ang bagyong Dumeng alagad palagos man na pinakukusukan niyo ang southwest monsoon o duro sa bagat. As in kung dahil magbago sa sayang paghiro, posible man na na hapon makaluwas na iniyo ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, nakaka-apekto man ang duro sa bagat sa Central Luzon, Southern Luzon, pati naman sa western section kang Visayas. Sa magapon ng Kabikulan, dahil man sa southwest monsoon, inalao man ang magkakaiguan ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran as in pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na Duros na halis sa timog sulnupan na mamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang heat index kung yan na aldaw, posible man mag-abot sa 39 to 42 degrees Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:17 nin aga, masulno pa dyan alas 6:08 nin hapon. Alipunig sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudio. Thank you very much, Sir Ariel. Mga tuloy na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga Baretang tinipan ng singinalap sa DCGB News Bay sa nakalis na 12 oras. Sa pangarang po ka nakatuwang niya sa pagsurat kan mga Bareta sa News Bay, sina Jenny Balyaran, si Ringman, si Nicole Ann Gloriani, at si Jaramay Liron. Lado Technical, Chief Ramir Tanay. Kasabay man niya sa DCGB Social Media Department sa pong IT, Jerome Nico Martinez, siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Kuya Bob Gandano dyan po sa Tabaco. Augusto Estrella, good morning. Bing Benbones, good morning. Dyan po sa San Isidro sa Malilipo. Tommy Relista Rola, good morning. Siringman si Benji De Pogi, good morning. Benamin Hile, good morning Botabi. And pa-shoutout daw kay Madam Amada Espana and Manay Agnes Mape. Rolly Ailon Alvarado, good morning. And Ma'am Jasmine from Barangay 57, Dapdap Legazpi. Happy Fiesta, Kuya Rolly. Kaswapon. At good morning din po sa mga taga Legazpi Public Market, sa mga nag-aantabay. Good morning po. Hey, good morning po mga ka-market, ha. And siyempre, happy birthday kay Manny Tutanyes, kamuyang dating pag-iriba Emeritus Technician. Manny Tutanyes. Sendo ka po sa mga nag-aantabay po sa 729 kilo at sa pitaka mga radyo sa AM Band. Asin man siyempre sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Kami po ang mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolon. Ako man po si Mardila. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang Ngapot with VP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan